Sizler hiç süte karabiber ilavesi yaptınız mı? Sütlü, karabiberli nogay çayı yapıyorum. Öncelikle tencereme 1,5 yemek kaşığı çayı ve üzerine 1 bardak kaynar suyu ekliyorum. Ocağımı yakıyorum ve 1 bardak su ile çay demliyorum. Eğer daha önceden kalmış çayınız varsa çaydanlığınızda sadece dem olmak üzere önceden demlenmiş çayı da kullanabilirsiniz. Yani 1 bardak su ile tencerede çayı demliyorum. Su zaten kaynar olduğu için ocağımızı kısalım. Biraz bekleyerek çayın demini almasını sağlayalım. Çayın üzerine aynı ölçü ile süt ilavesi yapalım. Sütün kesilmemesi için karıştırmaya devam edelim. 1,5 yemek kaşığı çay için 5 bardak süt ilavesi yapıyorum. Süt kaynayıncaya kadar karıştıralım. Nogay çayını soğuk kış günlerinde yapın. Emin olun nogay çayı birçok boğaz hastalıklarından koruyacaktır. Kaynamasını bekliyorum. Kaynarken de karıştırmayı bırakmıyorum. Savurarak hem sütün taşmasını önleyelim hem de sütün suyunun bir miktar buharlaşmasını sağlayalım. Benim küçüklüğümde halam yapardı bu çayı ve çok hoşuma giderdi. Herkes sevmeyebilir bu çayı. Kar yağınca ben de çocukluğumdan gelen bu çayı yapmak istedim. Hatta nasıl yapıldığını hatırlamadığım için kuzenimi aradım ve ona sordum. Sağ olsun kuzenim tarifi verdi. O zaman sadece demlikte kalan çayla yapmıştım. Şimdi de sizlerle paylaşmak için doğrudan tencereye alarak yaptım çayımı. Bizler bu çayı içerken çaylarını süzmeden yapardık. Ben çay posası ile birlikte içmeyi seviyorum bu çayı. Biraz katı bir çay olması gerekiyor. Savurarak sütün fazla suyunu buharlaştırıyoruz. Sabah kahvaltılarında özellikle bayat ekmekle güzel olur. Bayat ekmekle tüketebilirsiniz. Galeta ile tüketebilirsiniz. Hem doyurucu, hem vitaminli, hem de boğaz ağrılarına iyi gelecek. Süte yarım çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Sütü savurarak pişirmeye devam ediyorum. Tüketirken tuz ve karabiber miktarı az gelirse tuz ve karabiber ilavesi yapabilirsiniz. Eğer tuz ve karabiberi size fazla gelirse daha az tuz ve karabiber kullanabilirsiniz. İşte boğazı mikroplardan arındıran karabiber ve tuz. Sütü ne kadar kaynatırsak çayımız o denli kıvamlı olacaktır. Başından hiç ayrılmadan süt ve çay karışımını savura savura pişiriyorum. Süt kaynadı. Kullandığım süt zaten pişmiş bir süttü. Çiğ süt değildi. Bakın süt çok güzel kaynıyor. Karıştırmayı bırakırsam süt olduğu için taşabilir. Daha kaynarken hemen bir bardağı alıp karabiber ve tuzunu kontrol edeceğim. Karabiberden dolayı hafif boğazı yakan bir tat. Süte karabiber ekleyin. Çocuklarınıza, yaşlılar varsa yaşlılara, hatta içine bayat ekmekler varsa ekmekleri doğrayıp doyurucu bir öğün dahi olabilir. Ocağımın altını kapatıyorum. Hemen bir süzek yardımıyla süzüyorum. İsterseniz bayat ekmekle, isterseniz bir galeta ekleyerek, isterseniz de sade olarak tüketebileceğimiz nogay çaylarımız hazır. Hemen tadına bakıyorum. Varsa çocuklarınıza ve yaşlılarınıza kesinlikle bu çayı deneyerek içirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten hastalıklardan büyük oranda koruyacak çok güzel bir çay. Kesinlikle çok güzel. Soğuk kış günlerinde hastalıklardan koruyan sıcacık, karabiberli, sütlü nogay çayımız hazır. Ben Nesrin. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.